mwanjumuri kubwatekana n'ikiripoti ejo kirengeta mangana NGCDF litkulalera senchera ya Benekingma nigo abamenyi kurwase kinyorugia Kiru ekigotoka ase constituency ya Machoge ya Barabu ikorano mheshimiwa Nofason Obadia Barongo abigo kurwase ward ya Bokimonge abigo babari abamenyi nabigo abayiburi beskuru yoborose ya Kiru nigo besokia senchera ya Benekingma na kugikeria bokarire bomubunge w'echinseme cy'umheshimiwa Nofason Obadia Barongo asogotakora amagacho Yesu kuru eyoboroso ya Kiru amagacho y'Ikaraboni gara senchire mbekigma korengana n'abamenyi abo nabe korengana no robot twaliganirwa n'umurikito Isaiah Maube Abaiburi abo kurwase skuru ya Kiru batoka se wodi ya Bokimonge litukulia lero nigo besokina boigo gukwanira hama kumbagenda tegwitira ase skuru yegento bagateba buna nigo amagacho ari kwagacho mono muchumbe bwenseme ya skuru iyo achereirwe egento bono babwato bwa bana babo nigo barachikubura ase bagoswa ekara ya 1 January omwesimi Barongo agacha agatagure nyumba konyebekanse otigire skuru bakabona chipa chiongo kire nono muntu aise kucha kurigeria skuru yebunenga no muntu ojete kwagacha koroba turi muntu kurukumunjine kete kwagacha koroba if suppose a project ya lenge pirongo tu omochumbe bwe area ye igatakere before January etaraika aicha kwanera monaintu nanda tebigwa ingike momiseti anyala kende como miseti elito contribute so tati skuru yagendera ase ensemo yende abaibuli abo nigo batebire buna obwo babora rombo linga ibirasi binge se skuru iyo nigo bitayo egento baborere ngabana babo nigo batachikonyora hase bagosoana boigo kokosereria nga nigo barachi koimukie getambukiro yo kuagachira ikegutu abana babo bagosoa ngonyo muchumbe bwenseme itawesokia na boigo kwerera burungi. Hatujui kama wanafunzi watakuja kusomea nje ama tutawaweka kwa barabara. Tukuje kwako mheshimiwa, tunajua kwako 100 yenye ulitupea imeisha. Na wanafunzi wataenda wapi? Ulitudanganya na 100. Hebu MP tuangalie vizuri. Tunalia, tumezaa mimba miezi 9. Pia wamama tunalia, watoto wetu watakaa wapi? Nyondi yanyalikana. Acha busega ile compound ile saa tagulente elinde tuagache nyumba ye chiema nyone ya mato ye metagara egera bana ba January abana babasha kusaba abaiburi abo nyana baigoni go bamugikeire umuchumbo ina kumuboria gwesoke bwikiranu na kwerera ikikeirete bono gotena kwa magachayo egento nyana baigo batebire nga kero chikura chiraike nigo baramubwato ko muchumbo yo ngoya tagocha gosaba amabira aso okubwatuka abantu bensemeyo chikura asa etukuru akoro kubokimonge anyore takoira na Bokimonge irane abu atabaga kachinderwa batega akina gosire airane nche asa akoro Kiru wodi ya Bokimonge ward anyoto koira no bwa tabaga chinderwa bakabangina 2027 utasika mukia nyuma inkorpotari yegatasenikia gatembe kurga sensemo ya Kiru egotoka se wodi ya Bokimonge bunge ya Machoge bwa Barabu county ya Kisii Elietariane Isaiah Maube.